lento ebekwe kuwe ayibekelwanga kuvela ngayo, kodwa ibekelwe ubusebenze ngayo. Eyokusebenza lento eyokusebenza le ayoya kuvela, kodwa into yokusebenza. Hayibo, eyokusebenza lento eyokusebenza, eyokusebenza ayoya kuvela. Wow, eyokusebenza, eyokusebenza. Lento eyokusebenza. Mamelani, phulaphula, cela singezi sonke abafundisi. Tatsocikwa usekhona. Tatsocikwa isathatha umcengo. Isa mfundisi wami. Isa. Mamela. Hayi ngenxa basingenanto, kodwa ndicela abanye abantu bangabathindi aba bantu. Nifula igap emveni kwabo izabawufale. Mfuleleni tata, mfuleleni. Oh, gosh. Thank you, Almighty. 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 Thank you. Yes. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yeah. Ow! Jesus. Thank you, Jesus.
eyenzekayo sisekule mood yokuthandaza emihlanganweni yethu. Kubakho izinto eziqhelekayo. Siyazi ba whenever we gather together into ethile mhlawumbe izawuthethwa okanye izawukwenzeka. Kodwa kukhona izinto azithethayo uThixo ezingahlalelwa ukuthethwa. Ndifuna uyenza mfutshane lento. Izolo uTata uSidondi okanye uThixo ngoTata uSidondi uthethe into uThixo alindele uba mayenzeke phakathi kwethu. I-relationship right phakathi komfundisi, ama-elder, that is the local leadership, kunye nenkokheli okanye abaququzeleli be-groups. Uyayiphinda uThixo this morning. Kutsho ukuthi enye yezinto ezibanga sibe stuck ile area. Kulona umji ile tug of war ephakathi kwezi group ezibalwayo. Singayenza yonke into esiyenzayo Great Kai. Siyithethe yonke into esiyithethayo kule convention yabatsha ka-2025. Kodwa basawuphuma ngalamnyango singayenzanga lento uThixo athi masiyenze. We are going nowhere. Ndicela ngokuzithoba okukhulu sonke thina befundisi, onke ama-elder, kokheli zamabandla, ama-organizer egroup zonke, sizokuma phambi koThixo. uThixo ngotata uthethe ngento ye-conference. Leyo ye-conference into izawuvulwa yilento esizayiqala apha. Uba izakwenzeka nini, izakwenzeka njani. Leba sihlale phansi sithi Thixo sizamile ngezethu indlela kodwa kwenzekanga. Khawusilide ngoku. Kodwa namhlanje make sime phambi koThixo. Siphakamise izandla. Sithi Thixo unite us. Sihlanganise. Bangcwele ayompazamo into yoba uThixo asibeke kwezi ndawo asibeke kuzo ngeli xesha. Ayom mistake basiphile kule era ebeyazi into esawuhlangana nazo. Kunjawo nje yena njengomuntu osibambe ngesandla uzawusenza sikwazi umelana nazo. Kodwa we need to be sensitive ukumva xa ethetha. Senze lento ayithethayo. Ndisabona amadododo apha, ndiwabona amakhosikazi. Okanye sabona abesilisa ndibabona ababhinqileyo. Sithetha ngabefundisi. Sithetha ngama-elder. Sithetha ngama-organizer okanye mandilibize ngolo hlobo. Xa ndithetha ngabaququzeleli be-groups sithetha ngama-organizer e-groups zonke. Masimke namhlanje kule ndawo ngolusuku lokugqibela olona likhulu lomhlangano senze isivumelwano phambi koThixo uba imfazwe phakathi kwethu maziphele. Igoal yethu inye kukwakhiwa kwebandla, hayi ukukuthakuthana bazalwane. Asibizelwanga emfazweni, sizi-ambassadors zoxolo. Sidlalela itimu enye. Siyayibona lithethekayo neyenzekayo. Asiyazi bivelaphi. Into esiyaziyo singumkhosi omnye olwela impumelelo yebandla. Hayi man. Cela sondele befundisi bami. Sondele botata bami. Hallelujah.
Dad uthwala khawuze mfowethu nami ndizongena phakathi kwabo uzosondeza kuThixo na uphakathi kwethu I know but icho into apha kum ithi awusisondeze phambi koThixo siphakamise izandla senze isivumelwano phambi koThixo uba Nkosi lento ufuna uyenza siyavuma yenze kodwa masiqale kule ndawo Alesekepea Katela manali kashetaya Heli manali andoreke lahan Regeni andora heshita Kapale kaha ende iskaha Yanaya Hali Baba wethu olungileyo Baba wethu ingcwele Hallelujah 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 Siyasondela phambi kwakhe ekseni Siyasondela esihlalweni sakho somusa sizozicelela umusa kuwe sizicelela umusa kuwe ngeinsuku osikhumbula ngazo sicela umusa wakho wehlele phezu kwethu asinamandla ngokwethu ukuyenza intando yakho kumoya wakho osenzisayo nazi inceku zakho nazi incekukazi zakho siyabonga ukusihlanganisa ngoba uyayibuyisa inkazimulo yalendlu hey iyangena hey iyangena inkazimulo yalomuzi yeah basa sijabule sitha sithi lo muzi ulele phansi sobe uphinde uvuke wavuka ekseni wavuka wembatha amandlawo sicela uxolo Thixo sicela uxolo bawo sicela uxolo sixolele siyasavumela inyama yasohlula sayeka ukuhamba ngomoya sahamba ngenyama sahamba ngengqondo yethu yobuntu sicela uxolo igazi lika Yesu elithethe izinto ezingcono kunegazi lika Abela malisihlambulule ekseni uwe umnikazi weunity sicela iunity kamoya asizukuye boardroom siyo negotiator sicela vela phezulu
Sicela vele esihlalweni sobukhosi sikaNkulunkulu esimi ngunaphakade esingeke sizanyazanyiswe. Siyabonga Baba ukusithanda okungaka. Siyabonga Baba ukusithanda okungaka. Imbeko yonke indumiso kazimuli ngeyakho. Thank you Lord, in the name of Jesus. Singahlala phansi bangcwele. Yehla moya uyingcwele sebenzise izingileyo ekuseni ngomkhonzi wakhe uthi xa sele silawulwa nguThixo kuza kwenzeka 1 no 2 no 3. Uthiwa lathi lawuqala ukuthandaza ibandla lakwa Antioch laba serious about uThixo wathetha. Ukhona otyhilelweyo nguThixo bangaba maseyigqityezelwa njengoba yenziwe nje kwi leadership lento mayenziwe nasebandleni ngokubanzi. Sawuthandaza umthandazo wokugqibela silibandla ke ngoku lo woxolelwano phakathi kwethu uba ngaba le ministry esiyibizelweyo ye reconciliation iqale phakathi kwethu then sihambe nayo sibheke elizweni. Besiyenza lento oqala phakathi kwe leadership yodwa ngoku siyenza silibandla ngokuhlangeneyo. Cela siphakame ke sime ngenyawo. Tatu Chawe sawuthandazelwa nguwe ngoku. Iza tata ngokuthanda Akusosithixo unamehlo nezandla. Yo uThixo kabhengu kanti usekhona.
Siyabulela ekuseni ukubuyiswa kwezinto zalomzi. Izinto esizaziyo. Esincina ukuthi Nkosi kwakuhlala kunje kude kubebini. Sibonga Baba ukubuyisana ekuseni. Uthethe ngesicaka sakho. Ulungisa umzimba wakho. Ngoba uyeza uza umzimba ungenambimbi. Siyabulela Baba nasi isicaka zakho nabo abantwana bakho emakhayeni emalokhanini. Lo moya sinawo kule ndawo bawungena emalokhalini. Bawunamandla ulunxibelelwana lingapheleli kule ndawo. Thixo wethu namandla sincede ukuphela ubuntu. Ukuphela ubuntu. Ulawula uThixo. Uthe uJohn umelibande kodwa ndinciphe mina. Masingaveli makavele yena. Sivela thina ingathi akukho. Sisenzela izinto siyakukhonyela. Akukhonyelwa wena nguThixo. uNkulunkulu wethu namandla onke siyabulela ekuseni. Phinda wenjenje. Bawo namandla uma-region wonke ingaphelele eTranskei. Ibuye yonke iAfrika yenjenje phambi kwakho. Uthe abantu bami ubuthe babuya bavuma. Ndiyakuva babuyile ekuseni nje. Baguqile ekuseni nje. Bacela uxolo. Bathi asenzanga kakuhle. Sithe ukhona sakuvala umlomo. Sathetha ngokwethu. Wathula wasijonga. Kodwa ekuseni uyasibuyisa Nkosi. Uyawubuza umphefumulo. Enkosi kakhulu baseleceka zakho zonke othethe ngazo. Aphelile amabhongo. Yo ulalwa ngamabhongo. Yo aphelile amabhongo. Thixo wethu namandla onke amachamba aphelile. Siyehla phambi kwakho. Uwe wethu ibhosi yebandla. Ayikho ibhosi ebandla ngaphandle kwakho. Uthi wonke amadola azakugoba. Sesiqalile siyagoba. Osisikelela kakhulu konke umhlangano egameni lenkosi uJesu. Amen. Cela sihlale phansi imizuzwana. Sibulise ebandleni otata omama. Sibulise abantu abatsha nabantwana ngegama lenkosi uYesu. Haleluya. Sithanda nje ukwazi enza ezaziso zimbalwa. Inkonzo iyangena ngo9. Xa sibuya kukho le phone ilapha ecala kwam ekhoyo. Cela umnikazi wayo azoyithatha. Sicela ukwazisa khona izinto uba unento oyifumeneyo elahlekileyo mhlambi oyithathe ngemistake. Sicela sizozibeka apha as in the lost and found things. Siyacela ngegama lenkosi uYesu. Kwesibini sicela ukwazisa uba ichoir izawupracticela apha efoya. Okwesibini sicela ukuba sizihloniphe mzi waseGreat Kai endawo zokutyisela. Ngapha sityisela indwendwe. Siyacela kakhulu kubekho indwendwe. Apha sityisela befundisi nabantu abadala kwelicala. Apha sityisa yonke i-leadership ibe khona. Sityise abantu abadala also xa kuphunyelwa ngapha ya abantu abatsha baye ngapha ya ezantsi. Siyacela ngegama lenkosi uYesu Kristu. Sicela ukwazisa khona kukhona umama onespace sabantu ababini abaye Mossel Bay. Kuthiwa iphuma ngeMonti PE and Port Alfred. Ungandifona ungaza ke kum ndikunikeze number phone yakhe. Number phone yakhe ngu-078 437 8428. 078 437 8428. Sicela ukwazisa kwakhona kunomuntu olahlekelwe ifone ekuthiwa yi-Honor enye ibe yi-Samsung. Siyacela uba ukhona umuntu oyifumeneyo aze asiboleke yona uba uyifumene ngempazamo. Omnye ulahlekelwe yi-iPhone esilver ngaphandle naye lo muntu siyacela bengenkonzo yasemini phaya lentende ye-visitors uye walahlekelwa phaya yi-iPhone. Siyacela kwakhona naleyo. Kubekho isikhiya
esise-security office, isikhiya semoto seSuzuki sikhona e-security office. Ya ndicinga uba sigqibile for now. Inkonzo iyaqala at 9 o'clock, sibe khona ngegama lenkosi uYesu. Ngicela siphakame, sicela uTata uSiyangaphi azosifalela ngomthandazo nofefe. Ozalisi zike sikuve uthetha nathi, thetha nempilo yethu, Thixo wethu namandla onke. Sibonga kusithatha usibeke kwindawo ebekumele basikuyo, Thixo wethu ongcwele. Siyabonga kakhulu ke moya ingcwele kubeka uhle sihleli nawe. Siyavuma Nkosi singabakho, sizizimvu zakho, sizinikela kuwe Nkosi imihla yonke. Nagalomzuzu Nkosi siyabonga. Galomyalezo sinikeze wona, sibonga ukuhlala nawe. Nkosi kule weekend wanathi sakuva uthetha nathi. We want to thank you Lord. Siphuma ke mzuzwana Nkosi sizawubuya bawe namandla onke, siyacela Thixo namandla